Wow, lihat teman-teman, di sini banyak sekali mainan mobil-mobilan berlumpur. Widih, lihat, wadidaw. Wih, lihat teman-teman, lumpurnya berwarna coklat. Wih, tebal sekali ya. Ayo kita ambil satu-satu teman-teman. Setelah itu kita cuci bersih. Wih, mantap. Kita masukkan ke dalam keranjang. Wih, keren. Wow, sepertinya ini motor balap teman-teman. Wih, berlumpur. Wow, keren. Nah, kita ambil semua teman-teman. Widih, pesawat terbangnya juga berlumpur. Wih, kereta api Thomas. Wih, tapi berlumpur. Wadidaw, keren teman-teman. Wih, ayo kita ambil semua. Wih, mantul. Widih, keren teman-teman. Wih, lihat, ini ada mainan karakter. Wih, apa ini teman-teman? Berlumpur sekali ya. Wadidaw. Wih, ayo kita ambil semua teman-teman. Wih, wow, yang ini besar sekali teman-teman. Truk monster. Wih, keren. Wow, ini ada panjang sekali teman-teman. Truk tangki. Widih, keren. Wow, yang terakhir teman-teman. Wih, lihat, mainan berlumpurnya sudah kita kumpulkan. Ini cari air bersih. Air bersih teman-teman. Wih, sekarang kita mulai membersihkan mainannya teman-teman. Widih, lihat, besar sekali ya. Wih, ayo kita cuci dulu. Widih, widih, sudah bersih. Monster truk. Wih, keren. Wih, kita taruh sini. Mantap. Wih, lihat ini teman-teman. Widih, sangat berlumpur. Wih, sudah bersih. Bus sekolah. School bus. Wih, keren. Sudah bersih teman-teman. Mantul. Wadidaw. Wih, yang ini besar sekali teman-teman. Kereta api Thomas. Wih, kita cuci bersih. Widih, sudah bersih. Kereta api Thomas. Wih, keren. Lihat teman-teman. Wih, mantul. Widih, lihat truk tangkinya berlumpur. Widih, widih, sudah bersih. Mobil truk tangki. Wih, keren. Oke, widih. Lihat, ini mobil apa ini teman-teman? Widih, sudah bersih. Mobil polisi. Wih, keren. Warna biru teman-teman. Wih, mantap. Widih, mantul teman-teman. Widih, sudah bersih. Tank baja. Wih, keren. Tank militer. Mantul teman-teman. Wih, lihat mainan karakter. Widih. Widih, sudah bersih. Wih, keren. Kapten Amerika. Wih, mantul teman-teman. Wih, keren. Wih, lihat.
Widih, sudah bersih. Bus telolet. Wih, warna oranye. Keren teman-teman. Widih, lihat. Ada lagi teman-teman. Widih, sudah bersih. Beko eskavator. Ih, warna kuning untuk mengeruk tanah. Keren. Wadidaw, ada lagi teman-teman mainan karakter. Widih, kira-kira siapa ini ya? Wih, Grand Hul. Wih, manusia super. Keren. Wadidaw. Wih, besar sekali teman-teman. Widih, sudah bersih. Mobil pemadam kebakaran. Wih, warna merah. Keren. Wow, lihat teman-teman. Wih. Widih, sudah bersih. Mobil ambulan. Untuk membawa pasiennya Pak Dokter. Wih, warna putih. Wih, keren. Wadidaw, ada lagi teman-teman. Widih, sudah bersih. Pesawat terbang. Wih, mantul. Wow, ini teman-teman. Widih. Widih, sudah bersih. Motor balap. Ih, warna biru. Keren. Mantul teman-teman. Widih, lihat. Widih, sudah bersih. Mobil Salender. Wih, warna kuning teman-teman. Untuk meratakan jalan. Wih, keren. Wow, lihat teman-teman yang terakhir. Wih, mainan karakter. Kira-kira siapa ini ya? Widih, sudah bersih. Ultraman. Wih, keren teman-teman. Lihat, mainan berlumpurnya sudah kita bersihkan. Widih. Oke teman-teman, sekian dulu hari ini. Kita sambung besok lagi. Bye.